Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Matthew Malumbil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 11 Julai 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau pengawa Menteri Kereja Raya ke mega Kaban Parlimen Petra Jaya, Datuk Seri Fadillah Yusof, bejadika pengawa nyuaka pemeri bantu barang pemakai Pakej Pelindungan Rakyat dan Pemulihan Ekonomi Pemulih ungkup Parlimen Petra Jaya kemari. Pengawa nya dipunka ba Kampung Sungai Bedil Besar ungkup penerima ba sitak Kunsil Nengeri Dun Samariang, Kampung Gita, Kampung di Dun Tupong enggau Dewan Serbaguna Kampung Kudei Lama di Satok. Maya dirandau media nangkan ke nya, Dato Sri Fadillah madah pemeri nya deka diungkupka ngagai 5000 iku tuai ruang bilik KIR ba parlimen nya. Ku iya, perintah udah ngungkupka RM300,000 ngagai tiap parlimen dikena nyediaka pemeri nya ngagai rayat ke patut dibantu. So basically seperti mana kita sedia maklum dah diumumkan bahawa kerajaan persekutuan dah memberi peruntukan sebanyak 300,000 untuk setiap kawasan parlimen. Tak kira sama ada daripada pihak kerajaan maupun pembangkang untuk mengagihkan bekalan makanan kepada mereka yang memerlukan yang dikenal pasti di peringkat kawasan parlimen. Jadi kalau kita mengikut apa yang telah diumumkan daripada 300,000 setiap isi rumah akan dapat RM100 nilainya. Tapi apa yang kita lakukan disebabkan yang dikenal pasti di kawasan Parlimen Petra Jaya ini agak ramai. Memang kita tak dapat nak cover keseluruhan. Jadi kita dah agihkan dengan nilai RM60 setiap keluarga isi rumah. Jadi sejumlah 5,000 orang dikenal pasti daripada tiga kawasan DUN di Parlimen Petra Jaya. Jadi hari ini kita mulakan agihan. Iya mega madah program nya nyadi ke sambung ngagai pengawa Palan Servis Petra Jaya ke suah datai ngelawak sereta beberika bantu ngagai rayat ngelama tu. Kelimpah ari nya, iya madah ke Palan Servis Petra Jaya semampai ngelalu ke mensia mayuh bepadah ngagai sida nyema tetemu ke rayat ba parlimen nya empai nerima bantu. Penerang nya tu dipadah ngagai pegawai Palan Servis P194 Petra Jaya baka diayan ketu. Agi ba program ke sebaka, Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Malaysia ke mega Kaban Parlimen Batang Sadong, Datuk Seri Nancy Shukri, udah datai bejadika pengawa nya ungkup Dun Gedong kena hari 5 tu tadi. Bantu barang pemakai ke bela ari pemeri sereta diaduka Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia, Yadim nya disuaka ngagai Penghulu Zon Gedong Proper, Abang Roni Abang Saadli enggau Tuai Rumah Sepauh Gedong, Jeram Mikai di Anjung Usahawan Gedong. Datuk Seri Nancy maya nya madah pengawa nyadung bantu deka diatur enggau chara berenggat ngagai sida ke endang patut dibantu nitihka rintai nama ari Opis Pengintu Pengelikun Mensia Mayuh, JKM ba Parlimen Batang Sadong. Selain daripada peruntukan yang diberi oleh kerajaan persekutuan, kerajaan negeri, kita juga ada menerima peruntukan derma lah, derma daripada peribadi, walaupun tak banyak, ada juga 20,000. Kita gunakan untuk mengagihkan bakul makanan ini kepada golongan asnaf mengikut senarai daripada Jabatan Kebajikan untuk Parlimen Batang Sadong. Jadi sebab itu kita serahkan pengagihan itu, sebab itu Yadim bersama dengan kita pada hari ini. Ku iya ba Dun Gedong bantu nya deka disadung ngagai 4,800 KIR nyengkaum sida ke bisi nerima e-kasih. Jadi kita tidak mahu ada pertindihan. Ya. Jadi kita akan mengagihkan lagi, tidak lama lagi, untuk menggunakan peruntukan di bawah persekutuan. Ini adalah kerana kerjasama kita bersama ADIM dan kita kongsikan kos itu supaya lebih ramai yang menerima. Kalau dikira seorang saja ADUN dan juga ahli parlimen memberi mengikut secara individunya memang tidak mencukupi. Jadi untuk kita membantu keseluruhan rakyat kita, kita perlu bekerjasama dan kita bersyukurlah kerana kerja-kerja seperti ini sentiasa berjalan dengan lancar. Nangkan ke nya Datuk Seri Nancy Shukri bejadika program ke sebaka ba sitak Dun Simunjan. Dia ia disempulang Kaban Kunsil Negeri Adun Awla Dris belak ngemata ke pengawak nyadung 154 kambut barang pemakai ari bantuknya ngagai penerima ari Dun Simunjan enggau 380 kambut agi di Batang Sadong. Maya awam media di Rumah Rehat Sri Simunjan ia madah sebedau tu bala adun mega bisi nyadung bantu pemakai ngagai tiap rumah ba Parlimen Batang Sadong. ADUN telah memberi setiap rumah, ha, ya, setiap rumah tetangga di kawasan setiap DUN di bawah Parlimen Batang Sadong. Jadi ini adalah khas untuk mereka di bawah golongan asnaf kerajaan, daripada agensi-agensi lain dan juga daripada NGO, semuanya membantu rakyat kita yang memerlukan. Sepenembu pengawalnya di Dun Gedong ngau Dun Simunjan, Datuk Seri Nancy berjadi ke pengawal ke Sebaka di Dun Sadong Jaya. Ia disempulang Adun Sadong Jaya, Insinyur Aidil Lariwo, ngemata ke pengawalnya duang bantunya ke diatur barumah komuniti Sadong Jaya. Bantu disuak ke ngagai penghulu, Tuai Genturung Menua engau Kapitan Tik Ngari ke penerima ari Kampung Sepayur, Semera Jemukan, Jemukan Cina, Iboy, Pelanduk, Jai Sadong Laut, Sadong Jaya Ulu engau Kampung Bilis. Tuai Kampung Sadong Jaya Laut, Romani Tobe, maya dirandau meri jaku terima kasih ngagai kedua-dua ikut pengari rakyat sidaknya. Pengari sidak akan nerima bantu ari jemukan Cina, Kapitan Lee Kin Yep belak ngenatai ke Jakuk ke Sebaka. Tuai Kampung Semerah Hilir Laca Sobeng, maya dirandau ngarap ke program bakanya oleh bertanduk dikena nyauk ngelempung ke tatiang belanja rakyat ke Tegal pengerekai COVID-19. Berita nangkan ketuk, sukung hari Raban Ukai Dikuasa Perintah NGO berguna benar dikena nyawab ngelengkas ke agi program imunisasi COVID-19 menua PICK di Sarawak. Perkara tu diterang ke Menteri Muda Pengelantang Komuniti Datuk Francis Hardin Hollis sambil bambik contoh hari pengawal Palan Agape Sibu tingkatur program vaksinasi ungkup orang timpang pendiau OKU bala apa indai sidak serta pengerja pengawal bab palannya. With this cooperation, we can speed up the vaccination program for those OKU and those who are within this sick organization and this Agape, plus their punya parents, orang penjaga. Jadi kita berharaplah center ini Agape dapat tolong kita to speed up vaccination program so that we can complete by August. Middle of August we can complete all the vaccination throughout Sarawak. Maya dirandau media udah ke ngabas program vaccination bak Palan Agape Sibu kena hari 5 tu tadi, ia kemega adun Simanggang ngarap ke ulah ke digagak palannya ulih bertanduk, dudi hari lah dikena nyaup OKU bak program bukai. Maya tu pakar perundian pediatrik Sepital Sibu, Dr. Toh Tek Hock madah program ke diatur 3 hari berungguk dia diungkup ke 375 dos kedua. Hari ini kita memberi dos kedua kepada orang kurang upaya sama dengan keluarga, ibu bapa, keluarga mereka. Ini adalah dos kedua lah untuk COVID vaccine, di mana kita dah 3 minggu dulu kita dah habis memberi dos pertama. Jadi hari ini kita akan memberi 375 dos kepada orang kurang upaya bersama dengan ibu bapa dan keluarga mereka. Kita memberi vaksin ini di pusat Agape sebab kita rasanya untuk sesetengah orang kurang upaya seperti mereka yang ada autism, kurang upaya intelek, adalah lebih sesuai, lebih selesa untuk mereka mendapat vaksin ini di pusat Agape. Sebab pusat Agape adalah satu pusat komuniti ya, untuk orang kurang upaya. Ngalih ke lemai, Datuk Francis mega bisi ngabas Rumah Seri Kenangan Sibu meda projek ngaga berumah pengandai tuai nya. Projek nya udah berengkah 2 Januari 2019 sereta dilanggur tembu 1 Januari taun tu tadi tang tejanggal ketegal atur mindah betagang PKP. Datuk Francis madah, atur bekaul mesti lengkas diaduka ngambika ulih nembuka projek nya jampat agi. So, of course, kita mau cari jalan, cari cara how to expedite the project ini boleh disiap dengan cepat. So, saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Ketua Pengarah kerana he's very concerned about this project. Very concerned dan kami cepat-cepat apabila Menteri Datuk Seri Ibrahim Hassan Tunggu, within the 3 days we arrange to go to Seri Kenangan di Kuching dan hari ini di sini. So we have to brief our minister and to go back to Yang Amat Berhormat Ketua Menteri. At least we update him on this project. Naka 9 Julai 2021, projeknya dipadah ke udah digagak 95%. Berita di Bintangor, projek ngaga stesen pam air ngau tangki air deka mai pengelantang ngagai rakyat ba DUN Meradong ke sebedau tu suah napi penanggul ba air paip sida. Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hiing madah, stesen pam air ngau tangki air 6Q diatu udah tembu lalu stesen pam air KJD Bintangor agi benung digagak serta dipelabak ketemu bulan September tu. But now we are still waiting for the pipeline from Bula Junction up to the two booster pump, so that the two high-level water tanks can have the water supply. So I hope with the completion of the pipeline and the high-level water tank, the low water pressure in Daerah Meradong will be resolved once and for all. Ia berjaku munyinya mai dirandau udah ke ngabas dua bengkah palan projeknya kena hari 5 tu tadi. Nangkan kenya Dato' Ding bisi ngabas palan beri vaksin PPV Balai Mensia Mayuh Bintangor alai sarinya bisi 600 ikut datai bertucuk vaksin dos kedua. Ia maya tu belang ngelalau sidak ke empai bertucuk vaksin COVID-19 atau ke empai ngerejista nama atau berpadah ngagai tuai rumah atau ke tuai genturung pendiau sidak. Ia anda lamat tiap ikut rakyat di Pelilih Meradong nadai enda bertucuk vaksin COVID-19. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai ngaku Meteor Malombil ngau bala kru Bilitin. Berita kesilik lagi tok dipedak dengan semua laman media UKAS jengkau berportal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.